Malawi Brief. Kutsatira kukwezedwa kwa mabandolo a intaneti kuchokera ku kampani za Airtel komanso TNM, zambiri zikuchitika ndipo mabungwe ena ayamba kulowererapo pa nkhani ponena kuti TNM komanso Airtel pali kuthekera kuti sanatsate malamulo pofuna kukweza mabandolowa. Zambiri mu nkhani madzulo. Utsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko lino ndi dziko la United States of America. Mtsogoleri wa dziko linoyu wanena izi pomwe anakumana ndi mkulu oyendetsa ntchito ku ofesi ya kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi yemwe wamaliza ntchito yake Jonathan Fisher. Mwaintumodzi wadza ndi ripoti ili. Poyankhula atamaliza zokambiranazi, Professor Mutharika anayamikira ubale wa dziko lino ndi dziko la America ponena kuti ndi waphindu kwa mayiko awiriwa. Iwo apempha dziko la America kuti lipite kuthandiza dziko la Malawi. Mtsogoleri wati ndi woyamika ndi thanzi lomwe nzika za dziko la America zimapereka ku nthambi zofunika zomwe zimakhudza miyoyo ya Malawi. Professor Mutharika wapemphanso dziko la America kuti lipitire kuyima pamodzi ndi dziko la Malawi pamene kugwira ntchito zobwezeretsa chuma mchimake komanso kusintha zinthu. Iwo anapereka chitsanzo cha ntchito za ulimi, za migodi, maphunziro ndi umoyo zomwe ati ndi zofunika thandizo lochokera ku dziko la America. Mawu ake mkulu oyendetsa ntchito ku ofesi ya kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi Jonathan Fisher anayamika dziko la Malawi kamba kogwira naye bwino ntchito pa nthawi yomwe anali mdziko muno. Iwo atsimikiza kuti dziko la America lipita kupereka thandizo ku dziko la Malawi. Kuyambirana kwawo kunatha ndi kupatsana mphatso. Fisher akuyembekeza kupereka udindo wawo kwa munthu yemwe asinthana naye posachedwapa. Mwaimtumodzi MBC Lilongwe. Wa komiti ya nduna yoona zachitetezo mu bungwe la SADC watha pomwe nthumwi zagwirizana zothandizira kubweretsa mtendere m'mayiko momwe muli nkhondo komanso mpungwepungwe. Wapa mpando wa komiti a George Chaponda wati msonkhanowu wakhala opambana polimbikitsa mtendere m'mayiko. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Achaponda omwenso ndi nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena ati mayiko avomereza mfundo zoti SADC itumize nthumwi ku dziko la DRC komwe kuli nkhondo. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda apitirize ntchito zokambirana kuti mdziko la Madagascar kuchitike chisankho chokomera anthu mdzikolo. Wapa mpando wa komiti watinso akambirana nkhani zokhudza mayendedwe a nzika za mayiko kuphatikizapo za mtopola zomwe magulu ena mdziko la South Africa akuchitira nzika za mayiko ena. Ndiye tinali kukambirana pano kuti zimene zokambirana zathuzi zipite ku summit. Number 2, palinso ku Congo ku DRC kuli nkhondo ija tikuona ku Eastern Congo, tikuona kuti tingathandize bwanji ife ngati SADC. Zinthu zokhala ngati zimenezo ndi zimene timakambirana komanso za ndalama zokhuza bungwe lathu lino. Utatha msonkhanowu Achaponda anachita zokambirana ndi nduna yoona za ubale wa dziko la Madagascar a Alice Diaye ngati njira imodzi yolimbikitsira ubale wa mayiko awiriwa. Austin Fukula, MBC Salima. Boma latsindika kufunika kwa ubale wa pakati pa mayiko a Malawi ndi Morocco pa ntchito za ulimi. Nduna ya za ulimi Rosa Mbilizi yanena izi pomwe amalandira fetereza ochuluka matani 500 ochokera ku Morocco yemwe waperekedwa ku bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund CFFRFM. Elin Chimoyo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga. Ambirizi ati feterezayu wabwera pa nthawi yoyenera pomwe boma likugwira ntchito yolimbikitsa kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Thandizoli likudzanso pa nthawi yomwe akuluakulu aku nduna za ulimi ali mkati mwa ntchito yokonzekera ndondomeko ya mbewu ndi fetereza otseka mtengo wa nyengo ya ulimi ya 2026-2027. Ifeyo ndifoyamika kwambiri pa ubale umene asonyeza Kingdom of Morocco pokwaniritsa pangano lao kuti ife azatipasa 1000 metric tons ya fertilizer and anatipasa February 2026 chaka chomwe chino panopa ati amalizitsa 500 imene inatsala. Ndiye tili wosangalala kwambiri chifukwa fertilizer iyi wabwera pa nthawi yake. Monga mukudziwa kuti panopa ndi nthawi yoti tikukonzekeradi kuti tipereke fertilizer kwa alimi athu.
makamakaso tikulimbikitsa kwambiri ulimi wothirira ndi fertilizer amene agwira ntchito yabwino kwambiri. Fertilizer ameneyi makamaka tigwiritsa ntchito kwambiri mogwirizana ndi anzathu aku Dodma kuti tithandize anthu amene atakhale kuti akhuzidwa kwambiri ndi nkhani ya El Nino kapena ngozi zina zogwa mwadzidzidzi kuti mwina mbewu zawo zimaonongeka. Andi tikuonetsetsanso kuti madera amene wawa anthu amene wawa akolole zokwanira ndithu makamaka ku nkhani ya ulimi wothirira. Kazembe wa dziko la Morocco a Muhammad Umia ati akupitiriza kudzipereka ku masomphenya a mfumu Muhammad VI ya dziko lawo othandiza alimi ang'onoang'ono kuti adzipindula ndi ulimi wawo kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Feterezayo ndi gawo lachiwiri la matani 1000 ndipo gawo loyamba linabwera mu Februwale chaka chino. Amin Musa kuwerenga ripoti lomwe walemba Elin Chimoyo. Unduna wofalitsa nkhani wati bungwe la Magra linavomereza kukweza mitengo ya mayunitsi komanso internet ndi 22% kuti kampani za Airtel komanso TNM zigwire ntchito zawo momasuka. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yayankhula izi poyankha funso la phungu wa dera la Lilongwe Msinja South yemwe anadandaula ndi kukwera kwa mayunitsi ponena kuti zisokoneza ophunzira ochuluka mdziko muno. Poyankhapo Namalomba anati kukwera kwa mitengo ya mayunitsi kukutsatira kukwera kwa mafuta a galimoto komanso mitengo ya magetsi zomwe ndi zofunikira pa ntchito za lamya. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Kukwera kwa mitengo ya mayunitsi komanso mitengo ya internet zomwe zinayamba mwezi wa Juni chaka chino sizinasangalatse anthu ambiri omwe amati mitengoyi yakwera kwambiri. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba anati boma lavomera kampanizi kukweza pang'ono pofuna kuthandizira kampani za lamyazi kuti zizikwanitsa kugwira ntchito mosavuta. Kuti zilandira mautenga amenewa pamafunika kuti ndithu pakhale timati mphamvu kapena phawa magetsi haja kuti atheke ndi kuti magetsi omwe a Eskom kapena kuti tigwiritse ntchito diesel kuti matawa aja tikunena timapempha kumudza ipo matawa pamene paja matawa aja azikagwira ntchito. Ndi kwapezeka kuti munyengo imene zaka zipichaka chimenechi mafuta aja anakwera komanso ngakhale magetsi anakwera kutengera kuti no zonse zimene iwo amapanga zinakwera. Ndi anapempha makala kuti mutikwezere mitengo yathu kuti ino ikhale 56%. Ndi amakala ataonaona kuti ayayi mwakweza kwambiri anthu kumudziko anthu kumalawi kuno tiyeneranso tateteza ma students so tateteza. Namalomba omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana ku nyumba ya malamulo apempha aphungu kuti achepetse mchitidwe wojomba kapena kuchedwa kuzokambirana mnyumbayi. Kabweredwe ka mamembala kana ripoti kosisitika si wonse mamembala 200 chakuti kumapezeka kuti mamembala ndochepa mnyumba muno. Timati apemphe kuti no tabwera muno tonse kuyimira anthu kumudzi akutiyembekezera kuti zikhala nyumba muno ndikwatumikira bwino. Ndi wiki amawa ikamabwera tikufuna kuti nyumba ino idzakhale yodzadza. Zokambirana ku nyumba ya malamuloyi aziyimitsa kufikira lolemba pa 20 Julayi 2026 pomwe aphungu apitirirenso kuunika zinthu zina zokhudza chitukuko cha dziko lino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Pakadali pano bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lati likutsatira mwachidwi nkhani yokhudza kukweza mitengo kwa mabandulo kuchokera ku makampani a Airtel komanso TNM. Mneneri wa bungweli Innocent Helema wati makampani awiriwa akuyenera kumaziwitsa anthu asanapange chiganizo chokweza mitengoyi. Bungwe la CFTC latulutsa chikalata kutsatira ganizo la Malawi Communications Regulatory Authority Magra lolamula kampani ziwirizi kuti zibwenze mabandulo omwe anagulitsa makasitomala ake pa mitengo yokwera. Unduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana ndi chisamaliro cha anthu watsindika kufunika kwa kudziwa msanga zizindikiro za ulumali chifukwa izi zimathandiza kuti anthu komanso ana athe kulandira chithandizo mwachangu.
ulumaliwo usanafike pokhazikika. Mlembi wamkulu ku ndunawu a Oliver Kumbambe wanena izi m'mudzi mwa Kapedzera m'boma la Lilongwe pomwe amayendera ntchito yothandiza anthu aulumali osiyanasiyana yomwe inachitika ngati mbali imodzi yotsekera msonkhano wa Africa Disability Collaboration omwe wakhala ukuchitika mdziko muno kwa masiku atatu. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Msonkhano wa Africa Disability Collaboration unabweretsa pamodzi anthu ndi mabungwe azaumoyo ndi chipatala osiyanasiyana ochoka muno mu Africa. Akumbambe anati msonkhano wathandiza kuti akadaulo oona zaumoyo ochoka maiko ena agawane nzeru ndi akadaulo a mdziko muno. Iwo anatinso msonkhanowu walimbikitsa Amalawi kuti azitha kuona mwachangu zizindikiro za ulumali osiyanasiyana ponena kuti ulumali wambiri uli ndi kuthekera kochizika ngati munthu angalandire chithandizo mwachangu. Tizitha kuzindikira ulumali mwamsanga munthu anakali wang'ono mwana, komanso tikazindikira tipeze njira zothandizira mwamsanga kuti munthu asavutike pamene akukula ndi maulumali osiyanasiyana. Tiyambe kuthandiza kulandira chithandizo mwamsanga kuti ana azitha kuthandizika ulumali anakali ang'ono. Mkulu wa bungwe la Found for Nations Apeshesi Mkandawiri ati ngati mmodzi mwa omwe anakonza msonkhanowu wathandiza anthu aulumali ambiri kuposa mmene iwo amaganizira. Wanza tipasotenga kuti pali mavuto ambiri amene sakudziwidwa. Anthu ambiri amapezura akubisa matenda ena sakudziwa kumene sikubisa ndi kusadziwa chabe. Koma amene atulukiramu I think zatithandizira kuti wani tikathe kudziwa kuti mavuto ndi otani komanso tikathe kuwalumikiza ndi anthu amene akupanga amene angathandize m'njira zosiyanasiyana. Komanso uthenga ndithu ukuyena kufalikira madera osiyanasiyana kuti thandizo lilipo, mwana olumala asakhale yekha, makolo asakhale okha, asakhale ndi manyazi kutuluka ndi kusakasaka kapena kufuna chithandizocho chilipo. Mfumu yayikulu Kalumbu anathokoza boma komanso mabungwewa ndipo iwo ati apitiriza kulimbikitsa mawanja ndi anthu onse kuti azitha kupita ku chipatala mwansanga akaona zizindikiro za ulumali. Makamaka kumbuyo kwenepo kwambiri kuti amati mwana uja kamone chonchija amamutenga ngati mwana olisangaphunzire mwina kumamutsekera mnyumba kusukulu osampititsa koma panopo chifukwa cha ife mafumu amene atembapo kwambiri kumaphunzitsa madziwitsa kuti mwana aliyense ndo ulumali ali ndi ufulu oti akhoza kuphunzira ndipo ulumaliwo sikuti ndi kuti zathira pomwepo iyayi. Amene olumaliwo akhoza kuthandiza dziko atapita ku sukulu kodi kuti pano pasiyana ndi kale ambiri ndithu makolo achimvetsetsa amatumiza ana aja ku sukulu ngakhale kuti ndi aulumali. Bungwe la Africa Disability Collaboration ADC linakhazikitsidwa ndi mabungwe osiyanasiyana muno mu Africa ndi cholinga chofuna kugawana nzeru pothandiza anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Dziko lino ndi lomwe limayendetsa msonkhano wa bungweli wa chaka chino pansi pa mutu omwe umatchedwa kuti kuchitapo mwachangu ndiye chiyambi cha chisamaliro chabwino muno mu Africa. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre lakana pempho la Pacific Limited lomwe limafuna bwaloli kuti liunikenso malamulo ena awiri amalo mdziko muno. Popereka chigamulo cha bwaloli m'malo mwa majaji atatu omwe amamva mlandu, Jaba Alide wati bwaloli lakana pempholo kamba kuti kampani ya Pacific ilibe malo mdziko muno choncho sinali yoyenera kubweretsa mlandu ku bwaloli. Mwazina kampani imafuna bwaloli liyambe kulola nzika za maiko ena kukhala ndi malo mdziko muno. Frank Mbeta ndi mlangizi wa boma wa zamalamulo ndipo akufotokoza zambiri. Malamulo amene anapangidwa mu 2022 Land Amendment Act komanso Personal Land Amendment Act zilikhala mmene zililimo ndithu. Mwachitsanzo Land Amendment Act munthu ngati unapempha malo ku lands ndi akupatsa malo 2 years kamakwana khauta mangapo chimene unauza lanzipo kuti kwa kamapita ku lanzi umanena kuti ndifuna ndimange nyumba 2 years iyo umange nyumbayo at least zioneke kuti kumanga. Mbali nayo ndizoti anthu amakhala ndi malo choncho apatsa malo ku lanzi ndikugulitsa palibepo chilichonse zimene zonso ayi malo adzigulitsidwa pokhapokha ngati pamangidwapo chinthu chomwe alanzi akukhutira kuti apapa munthu amamangapo chinthu. Mbali ya Personal Land Amendment Act malo akumudzi
pakatipa panali anthu oti samalawi amabwera kumidzi muja ndi kumatenga malo chifukwa mwina ali ndalama, kukhala kuti watenga gawo ali kula malo, anthu amudzimo kukhala kuti alibe malo. Zimenezozo ndi kuti tinoti malamulo awa akuthetsa anthu akumudzi malinga ndi makomiti ako kumeneko azitha kusankha okha kuti malo amene tingampatse munthu uyu ndi ati, komanso azikhala munthu amene ndi Malawi, munthu amene mukamutsatira kaya wachokera ku mwina kaya ku Nsanje akupempha malo ochitipa, koma mutha kuzindikira kuti uyu ndi wa ku Nsanjeri ndi Malawi, kusiyana ndi kuti munthu wa dziko linangobwera ndi kumadzatenga malo akumudzi ndi kumagwiritsa ntchito pamene ani ake akumudziwo akusowa malo. Boma la South Africa lakhazikitsa ndondomeko zomwe anthu ofuna kulowa kapena kutuluka mdzikomo akuyenera kumatsatira. Chikalata chomwe watulutsa unduna owona nkhani zakunja kwa dziko lino chati boma la South Africa kudzera ku nthambi yake ya South Africa Revenue Service SARS likufuna kuti aliyense olowa kapena kutuluka mdzikomo azifotokoza zakatundu, ndalama kapena zinthu zina zomwe ali nazo. Bungwe la Malawi Scotland Partnership MASIP lalimbikitsa sukulu za ukachenjede mdziko muno kukhazikitsa mgwirizano ndi mabungwe ena a mdziko muno komanso akunja pofuna kupeza maubale, kuchita kafukufuku komanso kupeza thandizo la chuma. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la MASIP Ababras Chiyembekezo Ndalama ananena izi pa msonkhano wokambirana ndi akuluakulu a mayunivesiti osiyanasiyana ku Blantyre ndi Zomba. Bungwe la kusamala Institute of Agriculture and Ecology latsindika kufunika kuti magulu ogwira ntchito yoteteza ndi kusamalira chilengedwe athandizire ndondomeko zolimbikitsa ntchitoyi pakati pa adindo m'madera akumidzi. Mkulu wa bungweli a Rose Bello amayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Namkumba m'boma la Mangochi pamwambo okhazikitsa ndondomeko zoyendetsera nkhalango komanso kukhazikitsa makomiti owona ntchito za nkhalango. Owen Mavula akufotokoza. Konsolo ya boma la Mangochi mogwirizana ndi bungwe la kusamala Institute of Agriculture and Ecology yakhazikitsa makomiti owona ntchito za nkhalango mdera la mfumu yayikulu Namkumba pofuna kulimbikitsa ntchito yoteteza chilengedwe. Kudzera mu ntchitoyi maguluwa ali ndi mphamvu yothandizira kuteteza nkhalango pogwiritsa ntchito malamulo apadera omwe maguluwa akonza m'madera mwawo. Ntchitoyi ikuchitika m'midzi yokwana 20 ndipo ikufikira mahekitala 3,600 ankhalango ndi upangiro ochokera ku bungwe la kusamala Institute of Agriculture and Ecology mogwirizana ndi WHH. Polankhula pamwambo okhazikitsa makomitiwa komanso ndondomeko zosamalira nkhalangozi, wapampando wa konsolo ya boma la Mangochi Eliasa Sauzande wati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi ithandiza kwambiri kusamala komanso kuteteza chilengedwe. Imene aphunzitsira anthu athu kunoko chimene chingofunika ife ngati council just to support them financially for in terms of zaoneka kuti anthu ngati dera akugwiritsa ntchito ma assets amene ali nawo kwawo amene ma available assets amene akupezeka ndi ife ngati council tingobwera ndi support ya ndalama ma areas amene mukufunikira like kwa bweretsera madzi pafupi. Mawu ake mkulu wa bungwe la kusamala Institute of Agriculture and Ecology a Rose Bell atsindika kufunika kothandiza maguluwa kudzera ku upangiro wabwino ponena kuti ntchito yoteteza chilengedwe ndiyofunika kugwirana manja. Tinapeza nkhalango zonongeka kwambiri, tinapeza anthu akuotcha makara, anthu akudula mitengo mosaganizira, nde tinatenga kuyambira pamenepo kuphunzitsana kuti kodi nkhalango tingamayisamalire bwanji kuti ithe kubwereramo. Ndi kuti kudzera kumaphunziro amene wawa kudzera so ku mapulani amene tinawathandiza kuti apange amene amakhazikisidwa lero kuli kusintha kwambiri kupita mu nkhalango zambiri mene kunalili 2022 ndi pano 2026 ngakhale kuti kwangotha zaka zitatu koma kuli kusintha kwambiri. Pamwambowu maguluwa aonetsa zina mwa ntchito zomwe akugwira kuti ziwathandizire kupeza ndalama m'malo modalira nkhalango ngati chida chopezera thandizo lawo la tsiku ndi tsiku. Owen Mavula, MBC, Mangochi.
bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MPC layamba kugwiritsa ntchito luso la makono lofalitsira mauthenga pofuna kuonetsetsa kuti likupitirira kugwira ntchito zake mwaukadaulo. Ogwirizira udindo wamkulu oona zachuma ku bungwe la MPC a Andis Songa ndiomwe anena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo omwe wailesi ya Radio 2 FM imakondwerera kuti yakwanitsa zaka 29 ikugwira ntchito zake. Simeon Boyce wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Mwambo odula keke kukondwerera kuti Radio 2 FM yakwanitsa zaka 29 ikugwira ntchito zake mdziko muno. Polankhula pamwambo wa chikondwererochi yemwe anayimira mkulu wa bungwe la MBC Andis Songa ati ulendowu wakhala opambana pomwe Radio 2 FM yakwanitsa kufikira khwimbi la anthu mdziko muno komanso kumayiko ena. Iwo alonjeza kuti MBC Radio 2 FM ipitiriza ulendowu popereka maprogramu ake mwaukadaulo. Wakhala ulendo wabwino ndithu. Radio 2 FM yazikhazikitsa ndithu mu industry imene ngati wotsogolera ndithu kusogoleranso ngakhale ma radio stations ena ndi zokondweretsa kuti mpaka napano legacy imene ena ma presenters amene analipo apatsiranso ena ukadaulo teno umene uli kupitirirabe ndithu. Mkulu wa Radio 2 FM Frank Kandu wati ndiwokondwa makamaka kuti lero akwanitsa kukhala ndi mwambo umenewu okondwerera kuti Radio 2 FM yakwanitsa zaka 29. Iye wati ulendowu sunali wophweka ndipo ndiwokondwa kuti ngakhale akumana ndi zokhoma zosiyanasiyana akupitiriza kuwulutsa mawu mwaukadaulo. Ife titaonera kuti ndi okondwa kwambiri kunena kuti pamene radio inkayamba mu 1997 kunali kuti zinthu zinali soti kunali FM station mwina imodzi yokha ya Church African Bible College. Ife titaonera kuti ndife FM station yoyamba yayikulu Malawi muno. Kwabwerano ma FM station ambiri koma ifeyo tidakalibe pamwamba. Mukapita kuma station ambiri mukapeza kuti kuli mmodzi awiri atatu amene achokera ku Radio 2 amene tasula afika ponena takhala kuno kuti tikaone zina. Komanso ngakhale anthu achoka tikadalibe pamwamba kunkhani ya maulutsidwe amawu izonso zotipatsa chikhulupiriro komanso chisangalalo chachikulu tsiku la lero kuti tikondwera zaka 29. Iyenso wati pofuna kuonetsa kuti akupitiriza kuwulutsa mawu mwaukadaulo bungwe la MBC likumanga mastudio atsopano omwenso akhali ndi zipangizo zatsopano zomwe zithandizire kuti athe kupanga zinthu mofanana ndi kusintha kwa nthawi. Ndi ukadaulo owulutsa ake monga Queen Fire pali chiyembekezo chokuti MBC Radio 2 FM ipitiriza kufalitsa mawu mosangalatsa Amalawi mdziko muno. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Osewera masewero a golfo oposa makumi anayi akupikisana pa mpikisano omwe ukuchitikira ku Blantyre Sports Club. Mpikisanowu wakonzedwa ndi ampingo wa St Martin Catholic Parish ku Blantyre ndi cholinga chofuna kupeza ndalama zomalizitsira kumanga tchalichi la nthambi yawo ya Holy Trinity. Wapampando wa komiti yomwe ikusonkhetsa ndalamazi a Francis Tepeka ati akufuna atapeza ndalama zokwana 18 miliyoni kwacha pa masewero. Tikumanga Holy Trinity Church imene ndi outstation ya St Martin Catholic Parish. Project imene tinayamba 2 years ago. Panopo tikupitiriza takharuka ndi ma-events ambiri mbiri. So tinasankhanso kuti tikhale ndi golf tournament. Kwenikweni timangana makamaka munthu amafuna kuti upange upeze ma sponsors. Umanganaso ma-event kumene kuli anthu amene akhoza generous enough. Takumvetsa kuti zimene kufuna upanga ngokuthandiza ndi kenaka kake. Mongoyerekeza ife timayerekeza 18 million. Komano ndalama imene iyi panopo project yathu ili pa roofing stage imene tufuna kuti tipange electric kitchen denga. Kutanthauza kuti ntchito inakalipobe kusogolola kuti khabe kupanga ma-events ena. Koma papa titapeza ndalama yopitira pa 18 million imene tinakuyerekeza sikuthandiza kwambiri. Chifukwa kusogolola ndali kuli nkhani yoti tipange ma-window komanso finishing ina ndina pansi kuti tipange floor ndi zina zonse zoti nda landscape kunja zonse zifunika kuti tipeze ndalama. Kuno ku Blantyre Sports Club tsalandidwa bwino kwambiri ndipo as I've said kuti response yake inali yabwino kwambiri ilipo ndi yabwino kwambiri
imene tayamba ndi matimu 20 imene kupanga represent magolfers 40 ma sponsors pano tikhonera kuti makampani alipo 14. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.